Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte ni Chyum laika hti nna, Chyum laika na matsun hpe hkan nna, magam bungli hpe galaw ga. Karai Kasang gara hku matsun nga ai, Yesu Hkristu gara hku matsun nga ai, gara hku sak hkrung ra ai, gara hku galaw ra ai, ndai hpe anhte ni Chyum laika hti hkaja la, Karai Kasang kaw e hpyi san, akyu hpyi, htinglu htinglai rai nna, anhte a magam bungli ni hpe galaw sa wa ga. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, ya dai hpawt manap hpring hpram, Karai Kasang a sak hkrung ai mungga hta, dai ni anhte ni n-gun chyawm la ga ngu na ga saw ai hku re. Rai, anhte a sak hkrun lam hta kalang lang, anhte galaw ai shakut ai lam ni n awng dang ai ten nga ai hku re. Bai di na, nawng e awng dang taw ai magam bungli ni mung hkrat sum wa ai ten ni nga ai hku re. Dai ten hta anhte ni gara hku myit dum na, gara hku n-gun lagaw la ra na hpe, ndai mungga hta jawm hkaja mat wa ga. Mungga a ga baw gaw, Yesu tsun ai hkan galaw ga, ngu ai ga baw re. Yesu tsun ai hkan galaw ga. Chyum laika, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 5, daw kaji 4 hte 5 hpe hti na re. Ga tsun htum jang, hka sung ai shara de naw sit nna, nga ja na matu nanhte a sumgawn ni hpe jahkrat mu, ngu nna Simun hpe tsun wu ai. Simun gaw, Madu e, mana tup anhte shakut ga timung, hpa mung n lu gaw ai; rai timung, na a ga majaw ngai sumgawn jahkrat na we ai, ngu nna htan wu ai. Ya ndai Chyum laika hta, daw kaji 4 gaw Madu Yesu tsun ai lam re, daw kaji 5 gaw Petru tatut hkan galaw ai lam re. Dai shaloi, daw kaji 4 kaw nna Madu Yesu tsun ai lam hta lam lahkawng hpe mu lu ai hku re. Langai gaw hka sung ai de sit na tsun ai lam re. Lahkawng gaw sumgawn jahkrat na lam re. Rai gaw, hka sung ai de sit na matu tsun ai gaw, Madu Yesu gaw dai ni Petru hte manang ni hpe lam madun ai, lam woi ai, lam matsun nga ai, ngu ai hpe e mu mada lu ai hku re. Bai nna, Madu Yesu gaw yawng mayawng hpe chye ai, gara hku byin na, kaning rai na, mahkra hpe shi chye ai. Dai majaw, Petru hte shi a manang ni hpe lam matsun ai, lam madun ai, lam woi ai re. Bai nna, sumgawn ni hpe jahkrat u, ngu nna jahkrat shangun ai. Ndai gaw Madu Yesu hkan galaw ai ni hpe chyeju jaw na matu, kumhpa jaw na matu, anhte hta e akyu shabyin ya na matu, shi hku nna hkan galaw shangun ai, sumgawn jahkrat u, ngu ai lam re. Rai gaw, ya anhte ni daw kaji 5 kaw bai yu ga nga yang, Petru hkan galaw ai lam re. Petru hkan galaw ai lam hta lahkawng hpe mu lu ai, langai gaw mabyin lam hpe tsun dan ai, ngut na langai gaw kamsham ai hte tatut galaw ai lam re. Rai gaw, mabyin lam hpe tsun dan ai ngu gaw anhte yu ga nga yang, dai ni anhte ni nga yang, tinang hta e byin ai mabyin lam ni hpe atsawm sha n kam tsun ga ai, ip da mayu ga ai, kaya ga ai re. Rai timung, Petru gaw mabyin lam hpe tsun dan ai, mana tup anhte ni grai shakut sai, rai timung, langai mung n lu ga ai, nga nna tsun ai. Ndai gaw atsang brang lang Yesu hpe hpaw tsun ai, hpaw hpyen dan ai lam rai nga ai. Ndai hku hpaw hpyen ai, hpaw tsun ai ngu gaw, Petru hta shagawm kau ai myit, tsun ga nga yang, myit hpraw san seng ai lam, asan nga na Yesu hpe e tsun ai lam re. Ya dai ni anhte ni Karai Kasang kaw akyu hpyi tim, asan nga n hpyi ai, tawngban tim, asan nga na n tawngban ai, ndai hku anhte ni ip da chye ga ai hku re. Ya Petru gaw, kaja nga yang shi gaw, nga hkwi grai kung ai wa re. Shanhte manaw manang, shanhte dum nta masha ni gaw, nga hkwi ai hte kan bau ai ni rai nga. Rai timung, ndai gaw, mana tup shakut tim ngai mung n lu ai, grai shakut sai nga na i? Shanhte a sari sadang pyi n myit ai sha, asan nga na Yesu hpe e hpaw tsun dan ai re. Ndai gaw mabyin hpe tsun dan ai. Bai na kamsham ai hte hkan galaw ai ngu gaw, ya ndai gaw e, Petru hte e shanhte masha ni gaw, kaja nga ya nga hkwi grai kung ai ni re, rai timung, ndai Yesu, ndai gaw jahkrat u, nang gaw jahkrat u, shingdi u, nga ai hpe shanhte ni kaja nan tatut hkan galaw ai hku re. Kam ai lam, n kam ai, n mai byin ai lam, shanhte ni kaga dinglun ai lam hpa n nga ai hku re. Yesu tsun ai, ndai gaw ndai hku galaw u nga ai hte, hkrak tup hkan galaw ai, ndai gaw kaja nan kam nga ai ngu ai hpe e mu mada lu ai hku re. Ung ang yang gaw, tatut hta ga san ni byin wa na, tatut hta hkrawn hkra n galaw ai lam ni byin wa na, rai timung, n ung ang ai, dai gaw jahkrat, dai gaw shingdi u nga yang, kalang ta galaw dat ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, shanhte Yesu a ga a marang e sumgawn hpe jahkrat ai, ndai a marang e shanhte ni nga law law hkam la wa lu ai, ndai chyeju law law hkam la wa lu ai. Dai majaw, ya, ndai daw kaji 4 hpe yu ga nga yang, Yesu tsun ai, hka sung ai de, ndai gaw lam woi ai re, lam madun ai re, yawng hpe Yesu gaw chye ai ngu ai re, sumgawn hpe jahkrat u ngu dai ni anhte hpe tatut bungli galaw u ngu na tsun ai lam re. Ngut di na ndai daw kaji 5 kaw gaw Petru hkan galaw ai lam, Yesu hpe shi asan apan atsawm rai na, shi a mabyin masa lam ni hpe tsun dan ai re. Bai na, ung ang ai lam n nga, tatut kaja nan hkrawn hkra hkan galaw ai, shaloi gaw nga law law, shaman chyeju law law hkam la lu ai re. Hpungdim hku tsun ga nga yang, ya dai ni anhte hta e, hpa baw magam bungli galaw timung, n byin ai, n awng dang ai ngu ai ni nga chye ai hku re. Nkau gaw awng dang taw ai, ya byin taw sai, kaja taw sai, hkrak nga sai, ngu ai bungli ni pyi naw hkrat sum wa ai ngu de du wa chye ai hku re. Shaloi anhte hta e coach, ndai trainer, commander ngu ai zawn rai i, anhte ni hpe e matsun ai, lam woi ai, lam madun ai, woi jasat ai, woi hparan ai, ngu ai anhte hpe woi ningshawng ra ai hku re. Dai majaw, ya prat hta gaw hpa galaw timung, yawng gaw training la ra ai, coach ni gaw e atsawm sha, sharin shakung jahpat la ra ai lam ni re. Rai yang, ya anhte a matu kaja nan lam woi ai, lam matsun ai, lam madun ai, yawng mayawng hpe chye ai wa gaw Madu Yesu Hkristu re, Kawa Karai Kasang re. Ya ndai Madu Yesu Hkristu a tsun matsun ai lam mahkra gaw Chyum laika buk kaw rawng nga ai hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni anhte ni Chyum laika hti nna, Chyum laika na matsun hpe hkan nna, magam bungli hpe galaw ga. Karai Kasang gara hku matsun nga ai, Yesu Hkristu gara hku matsun nga ai, gara hku sak hkrung ra ai, gara hku galaw ra ai, ndai hpe anhte ni Chyum laika hti hkaja la, Karai Kasang kaw e hpyi san, akyu hpyi, htinglu htinglai rai nna, anhte a magam bungli ni hpe galaw sa wa ga. Rai yang gaw, awng dang nga ai magam bungli ni grau awng dang na, hkrat sum nga ai magam bungli ni awng dang wa na, shinglet shinglau ai lawm ai majaw, anhte ni agung alau a majaw hkrat sum wa ai rai timung, bai awng dang ai, n naw rawt ai, bai jat wa ai ngu ai, galai shai lu ai ngu ai, ndai n-gun atsam ni hpe lu la na, mahkra gaw Madu Yesu Karai Kasang a matsun ga ni Chyum laika hta rawng ai hku re. Dai majaw, Yesu matsun ai hpe anhte ni hkan galaw ga, Yesu tsun ai hkan galaw ga, ngu ai Chyum laika mungga hte e dai hpawt manap n-gun jaw dat ai hku rai sai law, yawng hpe chyeju kaba sai.